Φέλγα, φέλγα, Ρόμπερ! Ρόμπερ, καρό είναι, Ρόμπερ! Pavel Fedorenko, Flora U21 lõi Tarvast suureskooriliselt. Kas enne mängu algust arvasite ka, et võib nii kerge see jalutuskäik tulla või pigem mitte? Ma arvan, et enne mängu mõtlesime, et tuleb ikka raske mänge. Esimene poolek näitas ka, et Rakvere mängib väga head jalgpalli ja neil oli tegelikult päris head võimalused. Teisel poolel lihtsalt nad lagunesid kuidagi ja meie suitsime ka oma võimalust ära lüüa. No, algus on Flora Tublil ju ideaalne, kahest mängust kaks võitu ja kaks suureskoorilist võitu. Et hava mängus Kalev üle võib vist rahul olla seni. Ja hooajalisetel treeningutel tegime väga kõvasti tööd ja see toob kasu praegu. Esimene mäng jääb 3-0, siin 6-0. Ma ei tea, värav null hoida. Super, super, lihtsalt super. On peatreener Joel Indermittega hooajaks mingisugused eesmärgid teile seadnud või kuidas loodate selle hooaja lõpetada? Kindel eesmärk on võita see aasta teise liiga ära. Kaarel Saar, täna täitus
200 mängu Rakvere särgis. Sai enne mängu algust öeldud, et see on märgiline sinu jaoks. Kas sa olid ise ka sellise taatumiga kursis? Väga kursis ei olnud, aga Andres küll nädala siis ütles mulle, et sul 200 mängu olla. Aga ise väga selle peale ei mõelnud, et pigem mõtled ikkagist mängule. No see on lihtsalt üks ilus number, aga jäi kuidagi väga nukralt meelde. Et kui tänast mängu vaadata, siis tegelikult me ei mängin nii kehvasti, et me 6-0 kaotaks. Et on palju hullemaid mänge olnud, kus me oleme kaitses seisnud ja terve mäng põhimõtteliselt surutud, aga täna me olime tegelikult suhteliselt võrdselt mängisime. Ja kontrate pealt nemad väga hästi realiseerisid, väga head ründajad ja kiired ja hästi realiseerivad. Kas sa mäletad oma esimest mängu Rakvere särgis ka või mis aastal see võis olla, kelle vastu? Ja see oli 2008 kevadel. See oli Paide vastu Alekok Arena seal Sportland Areenal. Sul on fenomenaalne mälu. Ja see meelde, jah, niimoodi. Mängisime Paide, kes siis nüüd mängib meistriliigas. Mängisin parem kaitses. Mäletad äkki selle kohtumise lõppresultaati ka või mitte? Kaotus oli mäleta, aga 3-1 või midagi nii, 4-1 äkki. No nende 200 kohtumise hulgas on kindlasti selliseid mänge palju, mis on ka erinevalt meelde jäänud peale selle esimese mängu. Võib-olla nimetad veel mõne? Ja ma arvan, kõige parem emotsioon oli siis, kui 2015 viimane mäng oli ja me võitsime Levadia tuublit ja see oli väga mõnus hetk, et see oli sellist tähtis ja meil oli ka ja Sergei veel siis lõpetas, nüüd tuli tagasi, aga väga mõnus oli. Ja. Et esiliigast meistriliigasse? Ja need ülemineku mängud ka, kui siia Kunstmuru staadionil on palju rahvast tulnud, et Kaleviga oli ja siis Tammekaga. No, lõppunud hooaja järel ütles peatreener Urmas Kirs, et mehed teie peal on nüüd see vastutus ja see ülesanne, et te peate nii kaua jaksama veel mängida, kui tuleb järelkasvu. Mõned noored mehed on pingile juba sattunud, aga ilmselt võtab see veel aastaid aega enne, kui esindusmeeskonda sellist tõsiste teiendust tuleb. Ja loodan ka, et ikkagi tuleks noori peale, et väga suured tühimikud on, et mõnest aastat kõigust paar tükki tuleb, aga siis on jälle paar aastat niimoodi tühjust. Et see tugevdaks võistkonda ka, et meil ikkagi keskmine kogu aeg tõuseb iga aasta, kuna me oleme ikkagi samad mehed kogu aeg siin, ma ei tea, 5 aastat enam. Et võiks küll kedagi tulla, et siin Mario tõsta on juba üks põhikoosseisu mees, aga et võiks veel tulla. No, Venn Mihkliga olete sellised nagu ühed alustalat arvas, et kuidas sina ennast motiveerid siin klubis jätkama? No, ma teagi, kui ise vahepeal nagu kuidagi sellega nii kokku kasvanud, et enam küll ei tahaks kuskil mõjal mängida, et kui enam ei mängi, siis lõpetan täitsa ära, kui mängin, siis olet Rakverest. Kas Premium liiga hooaja järel on ka huvi tuntud näiteks teistest klubidest? Ei ole, ega ei otsinud ka. Selge, igal juhul selline väga tõsine tähis sul sai ületatud. Loodame, et hooaeg võidujärgselt Kuressaares ja täna siis selle kaotuse järel saab ikkagi korralikult pöörduda üles ja saame püstipäi jätkata. Jah, loodame, et see raputab kogu võistkonda ja järgmisele mängul läheme niimoodi nagu Kuressaareski, et suure tahtmisega ja võitlusega, et seal me suutsime võita, kuigi mäng oli ka võrdne. Ja, aga aitäh ka kõikile pealtvaatajatele, kes tuli, et oli ikkagist rohke arvuline võrreldes siin siukse kevadese ilmaga. Aitäh sulle ja edu meeskonnale hooajaks. Aitäh.